Traducido al castellano como Hermanos Abrazados, en aquellas particulares ediciones de antaño, Brothers in Arms, juego de palabras que vendría a significar compañeros de armas, es una canción serena, triste, melancólica, oscura. Una de tantas canciones que toca un tema tan delicado como es Malvinas, como es la guerra. Si bien es sumamente explícito, no lo hace en forma directa, sino alegórica, y, en el álbum de nombre homónimo, no es el único tema que enfoca su concepto hacia la irracionalidad de la guerra. Ride Across the River y The Man Too Strong también siguen la misma línea conceptual, pero abarcando tópicos diferentes. Brothers in Arms, otra canción antiguerra de tantas que existen, hace un esfuerzo sublime por arrojar luz y paz donde solo hay desolación y sombras. Mark Knopfler, el único compositor de esta obra, recibió la inspiración cuando el conflicto por las Islas Malvinas estaba desarrollándose en el Atlántico Sur. En esta sentida melodía, integrada por 3 versos y un puente, Mark trata de graficar la insensatez de la muerte de un soldado que perece en el campo de batalla, la absoluta e innecesaria pérdida de un hermano a manos de otro hermano que vive en su mismo mundo, bajo el mismo sol. La letra habla de montañas cubiertas de niebla, el hogar transitorio del soldado en combate. Puede ser otro escenario, pero la realidad es la misma. Es un lugar ocasional, el cual el combatiente desea abandonar para volver a su tierra y así no arder más en la lucha con sus hermanos de armas. These mist-covered mountains. Se dice que el título fue una sugerencia del padre de Mark, al describir a los británicos y a los argentinos como Brothers in Arms, lo cual significaría, según su concepción, que ambos tenían ideologías similares. De más está que esto es absolutamente subjetivo, pero, más allá de sentires y pensares, esa frase terminó usándose como título del álbum y de esta canción, que es el último track del mismo. Al contrario de Money for Nothing, otro single de este álbum, la estética del video es absolutamente diferente. Ya no hay colores, la felicidad está ausente. El mismo transita entre dibujos de un océano y un péndulo como punto de partida. Montañas, soldados combatiendo, una isla y la banda tocando. Todo está inundado por diversos matices de grises, blanco y negro, a excepción del final, que es una puesta de sol coloreada. Entre olas que rompen con caras fantasmales, sobrevivientes heridos y las tumbas de los que perecieron, finalmente sale el sol. ¿El final de la guerra? Quizás. En 2007, Mark Knopfler lanzó una nueva versión de Brothers in Arms para conmemorar el 25 aniversario de la Guerra de Malvinas. Las ganancias de la venta del sencillo se destinaron a un programa que llevó a los veteranos británicos de regreso al lugar de batalla. Esto tuvo como iniciativa ayudarlos a lidiar con el trastorno de estrés postraumático que sufrían desde 1982. Minimalista como él solo, Knopfler, al igual que David Gilmour y Steve Rothery, por citar un par de ejemplos, son guitarristas que tienen esa virtud que muy pocos músicos tienen: conmoverte con apenas una nota. Todo hombre debe morir, dice esta canción en su verso final. Sí, es cierto, todos vamos a morir, tarde o temprano. Pero un campo de batalla no debería ser el lecho de muerte de ningún ser humano, jamás.